Chiro. Chiro on motor vehicle you see ya kwa ruto report cia corruption ri hongeria no do toiga haha ya pana turudi security ya fia iria tuhuthirite sofa tukamenya hau tuthiite ni ha ciringi 40 yes tukoire 70 tucokerie 30 na ndugathi guturihira utune bia twirihire yes gwakinyitithanio and the matatu crew don't like that, they get very frustrated ikanga gucokia bia ni rituragwo muno bia cikwatirito guku ndwara-ini ndu icio ni aguciekeire mathabu already agicokia kiria cokagia ni cenji matikenaga no riu gote ngai ni athuka ati andu mauge ati umere ati kujani tukiasina kujina ina undwa not today, no one will wait tani andu ni mari empathy ona ni man kwayaga morioki oi nikieka wana tai hutie igeretia na riu mumeturie hakuhi ona no ithu tukumihora wina thuvana you see people would gang up na ni matatu na namo ate datukifika ya kirai we wena toiguo ngie ni andu me njumbi muinire yo nawe na Muriuki ngi ahoria ku matige kuonwo ni oka wega no ina toci ati ya mundu uthiete broti na agurie mahigame no akiore na andu tene makiumagara ri no nginya mundu angiekuire toci yeah, because darkness was a cash crop in the slope kiundu kiu giathira the other day yes no you would not lead where there is a season thini wa mwaka gwakona kindu gitagwo zero visibility gutumanu pio you cannot even make out anything no gia sense ile he mundu uroka ni watha maraga kanoga kinya emergency ukarugama still niguo riu no rugamete ngona ni wehithite riu andu bau atiriri muthuri tutingi mutia guku ariyo ni hiti ni ngari no tutagia atumia makinya kuheo ciana murenda gutiga nyanju igithaka ariyo ni hiti tutingi mutiga kia tugwikari ni tumituo na gwakia gwike atia gukie ni tukumuikaria. People will not do that today. No, they won't. They will leave you like they don't know you. Yes. Like nothing happened. I got to tell you ginya cruise ya matatu go panic to na for the we would give them emotional support. Raiba. Atiri conductor. Sio ni gari. Ni foriti. I got to hureti. Ai na mai. Hey, you see, omo ya no matinge ina ma. Chikwa. Ina mai. So ina maniki. Matiga. Acha, uko jona jaza gari wewe. Tani aduma. Aduri benade ru. Na aduma ina mete gari. Ora. Na mothiari agenge yene mwaso no ka muno. Yenyi wazee wazima mnakuja kuchuchuma kwa gari hapa. Na mnaoverload. Ni huyu alituambia tuiname. Unaambiwa wewe ni mtoto? Naambiwa wewe ni mtoto ya Nazar. Na mzee uko baka na watoto yako hapa mnainama mtanganya serikali. Sio hivyo. Hebu simameni na mtoke. Unajua hii gari ni monja kwetu ikituasha si hivyo. Itabidi tudale na nyinyi hapa. No, people would work in Kahoot. You see, Mbere diary, and no one used to question that. Mama ya nemu akinyari athigari ikoragwo ri. Mwamba gwiterwo tokeni. Thitima cia kuria purena ri ikahorio. Thitima cia horo ri. Ya karai. Na mukerwo atiriri. Ukire. Waje kuroko na murebi orathia kiinaga kinegenaga. Ni aguthagwo heici. Igere cia kumukiria. Ni aguthagwo batoni ho yeto mute. Akegore andu. Kira.
tukire kira ni gutuma tunyitwo kira we ni unanengena hadi yago ni ukira sawa wakiita wakauga lemathie Mugionia thitima tokenia ituo mukamenya mwimugiko-ini wake wacia wangu yes na ni mwathiuruka nacio guo yocio kiraiki ndanaikira yathia thutha nyacoka mwena ucio athia ndereba yagwibangwo tuthie mubange Gugikaria muno aigua murefe ugase ndirangoma ne mbia ngoma icienda mbeca Nani huyo mle uanza shughisa huyo tunabaki naye hapa shughisa polisi sisemi nyinyi oje akaba ezi hakiri yake kiumbe nitahutanetie na mata nitahutanetie na ngari oje akare hatoro yake wiki akare hari character assassination and disturbing public peace yes whatever you are mukona zoka mukamenya aruta toro mukamenya that is a tax human being na ndio uthirite na to kuhurwo bengu yes akorio ndiangu makurathia majithia meri ndingo icio ni marie kanda wao ni marie ciothe thotu ithuĩ twĩna mbia wĩna mbia ndwambia ũcokie mwana thukuru to wĩna mbia biũ rĩ twakinya thigari cia kauhia rĩ ũmarume onao marĩhe gĩtonga gĩkĩ let me tell you people would work in cahoots and in solidarity with the matatu crew wega biũ yes ona he handũ mwakinyaga ndereba akarũgamia ngari rwere agoka tondũ ika ngari rĩu nĩenda ku exact kĩndũ gĩtagwo diplomacy kauga andũ aya nĩtũgũkĩrĩtie kidogo andũ mĩaka ĩtũmire tũkĩrie tondũ gũtirĩ ngari gũtirĩ ngari ĩngĩ rĩu thigari ciarĩa mbere aya othe mũrũgamĩte rĩ andũ othe mamũkĩrĩtie mbei mume ũkai andũ mũkĩrĩtie and you come out without questioning mukero mutureki ha bara yoete nguraĩ rĩ inyuĩ mũrenge mwana pilgrims Wana pilgrims marathiĩ Mecca mwahĩtũka mũgĩko rĩ yes yeyuna rĩngĩ rĩ ĩkamuohia hau ngari ĩmweterere hau never mind ona thigari nĩ irona mũrũgamĩte na and you are very concerned moka mukiriye ndereba atĩ mari yake metia jeti no ko no mu mau mũrũgamĩte na getia kia matano agetia jirongo mwacoka mũkĩrĩti-inĩ wanyu mwathi na mbere na thabarĩ na nĩ mũmagio thabarĩ ta ithatũ ona nĩ mwamenyaga arĩa hothe hakorwo borithi unaguza chini. People would even offer because they knew those were jalopes. Make offer makabuna. Mago. Oi. Ne kunukia kana tume. Gari ra judiciary magerero muno ne irema. You know they were jalopes and not very well maintained. Esa yo takire mundu agura ngari ya curu. Gutire. They were heavily used. Mago ne to geuma hau we. No ekunukia. Andu ya tucokie ruwiri ni andu mari very vulnerable muno mukauma mugatuikania handu handagika ta 10 yes ngari ikamweterera yes muka mukaigua ni muka inyuothe he mundu tokite waganeha wagana ngumutigite aho mukarui ni agietererwo wagana nike nawe Lokogoro
Otakire mokoro na gukaguo ni akinya. Okora vile kumudia jiri. Oni opportunity. Oni opportunity yako bagotoga. Lu aba heria from the rural judgment of work. Ile ndio chance yako bago smoke. Kaigua wewe. Mathigara ranyua. Kirai ke juke. No, let me tell you. Bado no mahudu winkagwo. Mukamenya rutio murathie ri. Nderefada miwi wega. Na ndare familiarity yake. Ya thigari cia bara riku. Cia bara yo. Yes. Akamuthondekera kindu gitagwo script. Ikirite area ya Kiriopa Marara. Ya drama. Akamwira twarugamio. Ni ukombora mukomborete ki ngari. Yes. Ni mwaigua. Na nigetha undu ucio rugathio hingi chaneli. Twathie mathiko heria mathiko we. Hana. No. Ungikena sabu na mathiko niki. Tungithira. Hana. Kirondo ngeugo hiki. Okay, mukiwa mwathio hiki. Wa mwari wa muthuri uriku. Uyu. Niema itakire mwari. Asa ni guthondeka. Tige kuritoyo horo. Tige kuritoyo horo. Ni mwari gu arahika. Kwa mahikira tene. Kaigua. Ne guo gwo tigana muthuri ucio. No kiria gikira jaiso. Ugatuga script. Kinya ikari-ini. Telema mnaenda wapi? We Mkumba tumekombolewa. Kuna hii family tunapeleka harusi ya mmoja wao. Harusi ni ya nani? Ni ya mtoto yangu. Na mnaenda harusi wapi? Tembe. The guy knows if they wanted to become very adventurous. Magusagio mwe. Kucha wawili. Kuja baba ya msichana. Kucha baba ya msichana. Ndio simama pale. Haya wewe wawili kucheni. Haya msichana ule anaolewa anaitwa nani? Ni ukaje kwenye ni Paris. Paris ni yule mkumbwa. Ni nani? Aliolewa Meru. Ni Daina. Haya mzee kucha. Ule msichana yangu anaolewa anaitwa nani? Akikuwa ni swali ya mwari wa afyo. Wewe Tereba unaona polisi ni watu wajinga? Hapana, unajua huyo mzee mawazo yake wakati ya Malindi inapoteaga. Kucha Tereba. Mkamenya leo ni ibiri okay? Getueku. Tika ini ya kurituhia. Na ndio kaka muthomera ni undu wako wa kuririkana mundu lines yake. Director wa play. Yes, the playwright. Malala we mwende. Cleo. Tuko siyeto kaundu kahuthu. Muri tuhaya maundu. Ndo ndatwira muiretu uria tagwo nawe. Niki? Ongetwe nginya kandi atumirwo ri. Na kanena ciana. Kane kwero hiai. Na totana thibo no ri. Maundu mau ne tutabanie wega. Tutikahengeke ki? Tutikahengwo hangi. People are patient. You cannot give that nonsense to passengers nowadays. They can't. They will tell you that is your own crap. No, nyitu. Viwezi ando makwira atiriri. Yes. Si tumekulipa? Yes. Tumelipa? Yes. Hiyo ingine ni yako. Hiyo ni yako, unakuja kutuambia tuseme. Tudanganyagi tumeokoka. Tene andu ni marugama na mundu na nguri. Wega view. But again, of course, there is variety nowadays. So people will not give a hoot. Ni moyo na mauma yo ri. Ni mekuona engi. Egi. Tene mwarugama nake. Tondu mwamanya anyitu. Ngari ege ciaceri ni mwarara ke. Ni mwarara theini. Andoiga. Musikali.
Tungeomba kwa niaba ya ndereva usipeleke ndani, kuna mtu ako na maziwa na iraragi. Na watoto wanatungonja. Na kuna mwingine hapa kuna lukenge. Sikia tu huluma za lukenge. Because it's Thursday. You see, most of us growing up in the Crown Highlands of the slopes, by the interlocking spurs of the rivers in the valleys. Yes. One, we had a beautiful view. Never mind you to appreciate the view. Me appreciate Yes. Ona do no zaria na itheru. Tondu nawe ni hero ratuga. Ratuga to fatio korokia matawa. Yes. The picturesque. It is breathtaking. The sapphire blue horizon of Ashoi. and the interlocking hills of Meoro. As you feast your eyes on the Mutaburuko. We don't over Tudo. Yes. We want to appreciate the landscape and the terrain. And it is because we were naive. The resources not just you see, when our person went to Tene Rugano, very small things. Throw bad watching. If you to the on the notice, I tuana asie kegio. Yes. Never tolera idomu. Yes. No more than no, you had with the Kiria Dojo. To the Hara New Rain. Kiria Dojo. Yes. The resources were rare. Actually, I gave to transport means anything mechanical. To a dinner to the Akumuno. Ona wage turagiragirwa atiri watho mawe gari na wani na irio ri ni uri kuo ni ngari. Well, kunina irio was not for everybody. It was not for everybody. Ne kuria kwari plenty. Tondu maita maria maigiri undu ucio ndwabataraga gutindekwo. Wathigagiririo ni other forces of nature. Yes, you are the pests in your body and the hunger. You never required any it was stimuli. Yeah. And equally hungry siblings. Yes. Actually scavengers. Tone mango tunyaga. Yes. Wale mwone kule yari. Yes. O matire metu. Mundu kwao kungiarugirwo nyama in the very rare occasion. It was what you started with. Otunyagwo indo cia mugunda. Wabio shughuli kile nyama. Yes. To gutikaigire nginya mugani kana undu kungiuka yaku ituike ni kuo. Yes. Negori kana Samueli wa baba Ngoni anatengeria na nguku nginya njumbi. Ekanyita nyama yake. Akiuga eno no ehurukire. Amenyitire igajo kwa burugu. Ela akometahekia wariga. So, some of us ati gukuo ne ngari yo. Na nikejera cia thikũ ici takorwo na mĩrimũ ya ngari. No, ciana cia thikũ ici ititahĩkaga nĩ gũkuo nĩ ngari. Na kũnungĩrĩrwo nĩ betũ. If you waingira wathiĩ kilomita 10 you get seasick. Ito yanya mwita jet lag. Ya gari because wotie kindu kire ya ukua kenda ya. Na nduru wakoro in motion. Yes. For that long. At that speed. Speed ile in neri. Ni ama itugo we ngongo and you can hardly remember. Kana go wakuma muteigo. Yes. Not the kinetic motion. Nogacoka kona ugarie metege coka na thutha. Ega confusing nginya hakiri yaku. Yes. Undu ucio amba system yaku igatuika overloaded na kugeria ku digest. Ukaje uthurwo niki? Nida. Na nikiona ngari cia gicagi rugamite handu mukora ni mwana urarutwa ki atia? Ataike. Ya thiko icio na gucunga macungaga. Tene ndungiakuirwo ni ngari ucunge.
Ucoge okaheana rugano ruriku. You would not miss a moment. Ona maituguo ni agia gukunyire ukire wone. Ukire wone. Ucogithia ndu. Ukire wone mainafu mathika. No uyu. Ugiconoka. Uracoka tuhitukio. Uracoka kiondo gitu kirutwo. Ugicogithia. Kira. No rore gukuri gweta guthika. Ya tutingacogire. No. You would stay awake the whole time. Yes. No have you recordaga. You savor the moment so that you can know what to exaggerate in your story. Kujo kuna Maragua police station. Yes. Ukamaka. Ugachuko kuna Shears Highway Motel. Wakinya hali yaro ukiana story ukaga. Maka itara sayo eta. Nuona taa. Nuona mufariti wa joru. Mufariti wa joru re. Ea wigoro. Ega sobere. No wale ora naretira back in the village. They are clueless. You see, they don't have a Mwakenya, so they can only rely on your narrative and their clouded imagination. Kaya kinya Nairobi. Right, Nairobi. Kai. Kwa Nairobi magai. Wenye mutiramanya na guthiaga. Kwa kura turathire ri. Wau moguo kindu kia mbe oraranga. Ni mugate. No, you would. It was a story of make believe. You would convince them. Nairobi go kwa is only got the pavement in. Magiona Nairobi gwe kundu kwa bata. Ndirakwira atiriri. Ku andu makinyitagwo ni kuria githeri. Mutoirio ni githeri. Okay, well, that must be Kana. Kule kwa. Bururi wa kiraniro. You see, mundu ucio mwe watwikanagiria weru akagia trip yo. You would create a movie. Ndakwa touma guo. Thigari cia atoriri atiriri. Cirori amukuru. We no enyi na asege. Kema mui. Hey, moya ona ena mako yo kendiko. No kugo ma gweta gusu. Mana ori amukuru. Mwathi kwa tata jabi. And then the Nincon Pops you are giving the story would not even peace ngajani tata. Uno amiro amenderia guoya. Mother miria ginya kanua. You see, they have nothing. They don't have a counter. Tinge counter na tiri na githeri. Kamuna wala tabao ya kego wade mwire horo wa Uhuru Park. No, you would make a fountain look like an ocean. You do not get how buga. Rakura na etokera ubuga re. Ndona moto wa igora sisi ya Mercedes. Gira na guoneka mo arajira. Yedore wakwa bare ya mohari. Ndamura eni. Ara methu gwiti bagiti igere. Na Jojo 50. So you had to coin a huge figure. It's the way politics works. Ani methu gwiti bagiti igere. Jojo 50 na soda nyanya. Aje ana wira baba anyu the njo ne go thura. You see, you would make the local lads imagine what kind of you live and meet moi. Agithie na street. Nye muti orone. Gethorai. Niki urauga we. Niki murajira inyu. Koguo tire igwa. Nya drama kire koigwa thirikari ko ni aregire thukuma. Hiyo ni nyama. Na javasi. Yende areire nyama nginya ndamera atiriri. Please tugarurire ina bozo. And you see, that was just one trip. Toto to igiri. Kuikara gari egeto gari ya designed as a passenger vehicle.
Tika the ramshackles ya Gicagi. Bika vira cia hama. Cia hama. Ayere uroni no wakinya wahituka. Ramenya haria muri mwahituka. Tondu nyothe mwara haria thutha. Ukona gatuka nyuga furia wewe jiga. Ni mwahitukia. Ni ucoka ni muthenya. Otukuru nire wakorwo gwikuru. No, that moment mundu aingirie ngari igitwo ya A90 cirorete mbere. Passenger vehicle. Yes. Igiti ure controller dirisha. You would think you have a piece of heaven. Kwajeru wale makinyine handu ati in luck weke kana kairetu kanini. Ugikarira nithani. Nithani. Umenya nithani ndiakona gwa kurugamia ciana. Asha nithani gutiare free passengers. Asha. You sit like every other person. And pay. Kwaje uikara thutha wa ndereba urange engine. And then that would probably have been the first time Mura travel in such a small group. Now the best me my grado 65. Elu neither ni mu travel na nisa ni. Yes. Now you are traveling like a VVIP. No, it's like you are mwegarine atua. No one is obscuring the windows. You can see panorama. Eto ndo matatu wa igirari. Yaro kama gatagatiri. You would only have one ona duanaga. Ekire nando gatagati. Yes. So ndo ngona mukiro uri ungi no wi hugurire. Yes. Ndio wana perspective wa mwetu. No igete ndiza dio kihuguru ugu. Ukona niro na pase jothe. Ukarora thutha. Na nisa ndi ale misene. Ando makirete ki. I am controlling this fellow. Yes. Koja vi ha iji ni no wana kai. Na telefona ga bere wega atia. Yes. Kana mukoro muthiete na thoguo. Ino father se mumagarete ni nda ukuonia ona ni de means. Auge tugoikana kihegia kwa ha bere. Bere. You had a cockpit view. You would be wild na doge imagine line cia irono cigere rungu rwa ngari henya ogu na dereva daramaka ona nweke o hai okarigo araiganania cia kamwe na kamwe no kona ginya ni acenjia mukwa yes ngari cia tene ciana na kaseti na gabathia kanini akumbira rendi wana ni aruta mukwa gekiro yani kila kwenjenes nake wanya fangi atukania na mongari mana kewe atekire keihu okay we mutumia mugu ati dereva nendwe doge twekera cia kanitha kai aruta hau acenjiengi Tuda wathina ni mwega kuria mwe. No gospel ya tere la ajili ya hura oto. Na indo cia thi. Cia guthira. Tejora ya muthenya wa kinyari. Tuwafanerio. Oh, nowadays people are very patient on earth. Very. Tene ando bari ahead. No, people do not actually want to leave this world. No, they don't want. Ai, tene waiwa joragia muthenya wa kiari. Tuthie iguru rieru. Reure. Henya madra ko ile ya guthio na githwari etagwo atia. Gagwe kuru. Kuri akianda kwenda hiyo irio. Ku. Nyama kima. Oh, nyama ya kima. Nyama kima. Yes. Nyama ya kima. Wengi ambao tulikuja na lombi, hapo ndio tulipoanza kukula nyama ambayo imesiagwa. Nyama ya kuseo. Yes. Manake tulipoleleo ni kulelewa ama ni kulewa ama ni kulelewa. Mahali tulipolelewa tulipo asha. Sio kulewa. Kulewa ni kulefa. Mahali tulipoleleo leleo ni ne wachoka ici. Ndacoka kanyamui.
Rather na munga. Kuna tuna irio. Some of us had never imagined meat would be minced. Actually, some had never known that nyama ni theago. You know, unadoma moka goku ri. Mari anyama ya guthio ri. They would go with superstitious thoughts na makiana horo cio no mauge ni mahoero tondu ni kuthire ni mara irio wa gaithani. You see some upwardly mobile rural towns kwa ndo mara hete gathika nyama karia manyuo karia kama nyuo ga uthirurukia na guoko yes, it's quite cumbersome. It's very cumbersome and it was in very rare rural towns, very rare na ni establishment we sie igwete serious eateries because again the defeatist attitude was mono uthiagirwo nyama ndareke magego kamumunye Rĩu wakoraga mũndũ ũcio wĩna gathĩi kau rĩ had an established clientele nĩ amenya he athuri meho na atumia makũrire me ũtonga-inĩ na tondũ they still have the craving for meat nĩ mathĩagĩrwo nyama. Yes, and waigua kagĩra nyama ya guka mwagĩra kũ harĩa guo ha burangĩ ya uthenjaga magathirwo makoherwo. Yes. Rural folk would not believe that is luxury. They actually believed it is a toria metikagia ruko sidi ni arwaru. Nyama hudhiori. For one, yes, it was not for mass consumption. No, it was not. I remember that is something for people who have health challenges. Yana he mama itete kuotaritwa etayo gatika ria karwaru. Tona mundu gakuono thibitari nyara herwo ki yo gati ria karwaru. Means meat rogo you would not have fathomed. You see one rogo ri nikero matiagora nyama nyingi asa na gathii kau nugo tuika ni gatigagiria igoti ne kare reserve ni kai na ri it's not a business mundu ariho ta media initiative withholding ne kare na withholding yako Ogiatiria karobori nigia kurira maego-ine make kwaje konderera thia no kau inoko ndiagiria rĩu no tũhingũranirie tũthore nĩkĩo yendaga nyingĩ. Yes. Alafu nyama ya gũthĩo rũgogo kĩrĩa gĩatũmĩte yae kũhiti matukũ mau rĩ ndĩrĩ mĩgaĩre. Asa. You see nyama wetikagia nĩ nyama waheo piece nya na kĩhĩndĩ ũgetĩkia nĩ ũrĩte nyama ũgathũna na ũkagucia kĩ bone marrow nĩgwĩtagwo tombo. Nĩguo tombo. Yes. Warira na ihĩndĩ nginya rĩhane telescope ũgatigia handũ gĩtangĩruta kĩndũ. Tene andu ni mahinyagia ihindi ona ngui atoro ihindi riu ona atari mana ngui ingi ngui ara ihindi riu kaua my predecessor ni ahinyia Tiki do tiki ihindi. Onake. Yes. No means meat. No. You see now nyama rũgongo. Yes. Ni hinya mũno ngĩakoria atĩ nyama ĩrarugwo iki. How? Nĩ coke tukanio na indo ingĩ. You see ngĩrugwo iki nĩ gũcokera mĩgaĩre. Because you have to make it riparian. It's okay, I'll get it on vegetables. Yes. Vegetables, potatoes. Kwa nakuo nyada ro kura waru na karati ri. Ese era karati. Ayo nyama hori.
Ukirioka iwerasha macukari. Ndiko igerio karati. It's like you're drinking carrot juice. No, idio to amenya the taste of meat. Amwe to ajia wewe ukomera. How does the ratio of carrots to meat? 9:1. 9.5 is to 0.5. Ojoke thondekirwo kire mambogo kia waru. Na wathukagia tondu riu ciatherũkanĩra rĩ. Yes. Thubu handũ ha gũcama nyama ũgacama waru. Yes. Useless. Watanuka nyama no nĩ cangi. Ideally. Tondu waru nĩ mũingĩ gũkĩra nyama. The ratio. Ĩgĩ tũke gũkũ mwatwĩtĩkĩragia mũndũ akaigithia ka dry fry. Because we have consumed a lot of liquid meals. Tiyo nyingĩ cia kosori. Tiyo ngima na mũkimo wa ira. Nacoke wĩyũmĩre. Because I have never understood. I have never understood how githeri gia karanganagĩrio na nyama. How? Githeri. Kũu nĩ kwaga nyama. Na irigo rĩrĩ rĩngĩ rĩakonaga pigmentation. Rĩatagwo atĩa rĩakĩragwo tũnini nĩguo rĩhĩe. Nĩ mũraru. That one. Irigo rĩtathira methi na nginya rĩahĩa. Rĩu kwa nĩ rĩo flavor ya nyama yothe. Ukageria gwetha mũcamo wa nyama. We psychological to ni uratanuka ri. Let me tell you. We are from the struggle. Nyama chama karati. Nyama ya jawa. Ayuwa nyama ya jawa super deep sukari. Wewe karati yako anika ya sukari. And to make it worse, ikio mawaru no horo wa gucuca waru okathutha muno. Tena waru yaikagia ngima. Yes. Eso ke ukavici siguthwo wega. In plenty. Ngama wathekagia kabi icio gietha nyama. No, you used to go on a mining expedition. Hale wa mionne okamba kumiria enyoika. O experience uthathauranie micamo. Riu ore wa igu ate cia nyama ni ore wa gwagira haria heke guta. Irio amanya acie na nyama. Wona thufu wena glitters. Eni urahenia. Tugutate wa nyama. It is reflecting the light. We have consumed so much liquid. Katuka yagira kamugeo. Pan fry. Yes. Na stir fries. Na air fries. Yes.